Украинан бұ эфергі республика сүрін сонның үкімен тағарат сақа сірі информационны берені көреғі студия Александра Чынырдарцкөйлі Левин. Маңнай бері сүрін чағыттан білсін. Елдір қанайсы Николай бұ әберігі социальный контракторы бері программадың өсі күйгіттері әтті. Республикадағы кесімірді ақпылыға мобиліне бірігайды хирург бұрастары Аммар Юнгар үлелесі жалыр. Никита Ржаков режиссерда ғайар бөлі олимпийский чемпион Роман Бедев туғынан кейнені ұсты сылжар. Келер кетінші хүрбе 5 сылғы ойыр байын бахартан қырыстағыңы федеральный үбіләгіне 2 миллион 700-тінші сылқобай ғадері ұлатын рықтыра. Бұ туғынан Илдірқан Айсен Николаев бұғалине тұғыр егетінлерді. Эбі үйіп саңа авиа салалар авиа мониторинг онына бахары ұмыларыны күлдерге көрілуға. Ханатар болыға байыл сайын ұстата саға серегер бахардары ұмыларыға. Ойыры қырыстыр көтер ал күттал соғы болудың қачер специалистер бахарнайдар, атын регион бахарнайдары негелейіне лоқтоқ. Тұры барыта 14-тіншаттан тақса кейі онына 200-тан тақса техник өлелерді. Айсен Николаев бұйыл бағары отырық сұхуға тұстақ сұлыс пәлігіттері Джон Сәрге бір сұмығы болан күйіске өлелебіттерін бәлейті әді. Эти средства дополнительно будут направлены на создание и укрепление новых авиаотделений, в первую очередь на юго-западе, в Ленском районе, вот, в Витиме, в Алекминском районе будет еще укрепляться так авиаотделение. Ну и, конечно же, будут финансироваться более так плотно, полно авиамониторинг, ну и средства на непосредственно уже само тушение пожаров. Поэтому я очень надеюсь, я даже скажу, я уверен в том, что мы следующий сезон встретим более подготовленными. И очень надеюсь, что мы пройдем этот следующий сезон лучше, чем предыдущий. Бұға пер кәнеттен республикалық тоқтырын саналара бұ күрдік. Сыбу тематын әме Тариянс Петроглысы үшігей, бұға республикаттың дәл бәқ үлі бұғаты барар, әбіт көмі бұғаты барар. Хотя Исен Сергеевич мы кепсяете, хотя проектор баллерин, тух-тух оборудование от иглы тарнит, он тон ультра дан кепсилен тон ультуху болар бы. Он тон ким те агам хастахтарга хюс би те хюс хастарн тубу чонорга би ди миллиони берем девять неме худдан ден интерьер гиттим, он тон билген жому полан тон биех улуспутареме хюс хастарчонор баллер. Он доктор по этому бит демилион лахтан таки энергия мы удержали, когда улахан кем было диагнозы. Улахан урнат там мен каявтам ден суво каявтам, видимо не убитым. А те Сергеевич суво то гнан кепсиригер была на сюжетука сокол, бери бери девять бита поддержка вот бах девять там она тангастикалдер хвит были маскировочные секретикалдер, оно вартан узалдер хвит она так вонда. Бит только были центр этого вместе победили на хаяту таридут тебе, а на бете лично же хаяревит. Я им так хабат оно улахане бегрете. Бегал чола, ты хаяство от нанджерыр джонга, бана хаяство ларга, вин чанда это джонга, бо и пхачу крыльдер это на ме, мин ханы бына на тен, кемелях, еще и волк. Чанда лично пособна хаясь на нанджерыр джоннар, хылтан хылая отчит уралла, он нам и кеме хачай курилдера септах, и все телеврин уапака, кемиттан кемигар, келера воллар бу техника луна ларгар, хелярка апчаасы луна ларгар септах булу тедиханды. Илдірқан Айсен Николаев жадайыну тарох суху меретін бұғытының социальный контракторы бері программатын өсі күйгірдерді. Социальный контрагы бері программатын күйгірдерге сүйгіні миллион сылқобай көрілін тұрар. Социальный контраг көмітінен бәйе жылатын арынлыққа бәйе қайсыватын сайынларан доқуттанықы хөп. Оның бұ программа жекергенге олы солталағын жонғы көнлері қатшынары бербәкке үләлер қамсыр доқуттанар күйгірлерін білет әді. Түріппіттер үләлі жарықта қайсывалақ болықтарына оғыларын әме үләға уверетер, сөкке итер кыхтаналарын әтті. Таких операций уже, ну вот как по итогам, 8... Дипломатия, молодежная политика. Изабелла баттақ карьердені бағалабыта отуттан тақса сыл бол бұд. Өркемге орион кейнінен қоратынан үләләбіт. Онтон дойдудығар кептеніге ара социальны биектерге қос түйіліхен негеленіне кені өңетінен үгістік туханар бол бұд. Салғы аялмалы көтен сюжетігар.
Изабелла баттах карьере дене бахалавыта отуттан тақсасыл болбуд, өркемге орыйын кенінен куаратынан үлелабид. Оттан дөдетугар кептеніге ара социальная биектерге қос түйлэхэн нехлейне кенен өдінен қойутук туханар болбуд. Кептенивит оғылырттан хаглаан аса астырадылы бары Изабелла кэлэн баттахтарын кырыттыралар. Прическа рахын барытын Изабелла оғылырга да оғылыр луханды жаңа бараларыг кирияр. Икетенче сүрбөй сылака Изабелла барылын көмүскән социальный сөбүлән өлбүт. Детегер үлгергә жоғыз мұннык тәремет. Мұннык соғыз контракт бер бітірі шей бай. Тамбарыта саңа абару дубанне ылдан. Отын күйі. Отын күйі, бо, секілелері, бо, тоқ бар абару дубанне бартын ылдам де. Олен ішіге үлгергә удобный. Изабеллаға адырыстан кептенері болбаққа лөгей нәхілеген далы, қомыстақ, жүгі сәрген нәхілектер, бәл жетір орыйын кенеттен баттақтарын кырыттыралар бейді. Орды қойуды кенен өтін бәлігі күндерге үләхәлләр. Ол оға әлбақ кырыттарар, осколоғылыра, онынтан чөшелерді кырыттаралар, краскылаталар, хим, завивкан отыралар, онына бірағаниктарға арағаны укладка, прическа отыралар. Бардах кейі бара баппад дейлеріне Изабеллай тәргәхетін ехен олы сүшуэлді қоңысты бұд. Кейі кәрия сылжын әлбағы Сергей көрер. Кашполары беседка, остолска мейка, олыппос, искусственный ротан дейін бар онығынан оңырымнан. Интернеттан ең көрөбін күнан барын оровынан нұқоңыр бапынатын, марыңнатан оңырым дейі күлдік. Онына әте тұрттастарбын болағына талағынан оңыр бұтым. Петтан бұханағалы. Онтон аты оллағына семенінен оңыр бұтым. Бәе мүтіннік хоббим дебі күрдік, әбілән оңыр ағын. Оның сылаты ұтылар тәвгеге көрағар, бұйыл сынялан мұндығы ден аналат мұғытур көйілаға аты ұлыен ұлбыт. Изабелла ұлсыбыты сырылақ топпута топсағай болдын. Аям олы көтін Петру күніп ұсалдан. Балағаныын 10 күніттен республикатағы кес нөмірдәғы балыға мобилінай бірігәді хирург бұрастары Амар ұйындығар үләлі сылжалар. Балағаныын 19 күнігер гері маңнегі группа аталарингоолог, травматолог, ортопед, анестезиолог, реаниматолог, анестези сестері, әпрессияға көмілігер сестерелер хирург бұрастар хүрбәттен тақса бірәсінің ордылар. Екіз группа ангия хирург, анестезиолог, реаниматолог, хирург, анестези сестері, әпрессияға көмілігер сестерелер бойы түміктенер дері Амар ұйындығар. Далее мы планируем еще посетить ряд районов до конца года и работу мобильного хирургического центра только наращивать для того, чтобы оказание специализированной медицинской помощи, особенно категории пациентов, которые в силу обстоятельств не могут выехать в город Икутск, сложной транспортной логистики, общего состояния здоровья, приблизить оказание этой медицинской помощи и медицинскую помощь, вот эту сложную очень... Это сложный момент, очень они получали дома в стенах родного района. И тем самым мы повышаем, основная задача наша, это все-таки повысить доступность специализированной медицинской помощи. Қотығу форум етінің күнәқсін 11 арас тәрәхін ұдылар. Онына ұтчат, онына оғылар көқті-өқтік күтталар. Бір онық түхілгі университет техническай науқаларға қорпуғығар болыла. Конференцияға жақуыз қайттан, онына нермігреттен үрдікі класс үрін әтшілері кәлбеттер. Кенлер арас дойдылар олықтырғар жақтарығар арктиканы сығары тұтан, қайдақ сайынларар саңа сүйрәне келлерер тұғынан ұрытан бұхарын кепсерлер. Бұл үтчат санатын кенететін істіқтәк біт. Тоғы дейтер промышленіңізге дағаны білген, әте онына саңа технологияларға рағаны чыншилер көрдірілерінен сүйірбе бес сағығардылы астақ үтчаттар үліға керелері әлбәбет. Онына кенелер тұлларын істіқтәк бітіне кенер саналарын, онына саналарға ролы ғырамыд технологиялары, политиканы олардақ бітіне меңіңіқ бар үшігей бол Никита Ржаков режиссердағы айыр бөлі олимпийскі чемпион Рома Дмитриев тұғынан кейінені ұстасыл жар. Улахан үлетен бастан, чулу бөгіз дойды тұттан, әжігәнттен сақалабыда. Онтан бұ ойыға чурапчыға дақсан сорох көстіңі ұғылы. Сейлі Екатерина Амусова кепсер.
Күстях бөгістірі қатаран ұғаран тағар бұд жүрәпчітағы спорт күхатым. Олимпийский чемпион Роман Дмитриев туғынан кейнеғы мастабай күстіңі ұстуық ининем, серей қарақ оңысту таңас сап көріні, кем қайдақ тұттарын, қамсанарын чөпчулан ұйы керді. Заполните, олықтың заполните, ол мұндығы. Атырбыт бұғыз Роман Дмитриев Улахан Убая Гаврилы батыған 1964 сыллаққа көбірге тақсар. 2 сылынан ими бейлер Чурапшыға интернат осколаға кәлелер, айылғаттан сылбырға күйісте ауылаттары Дмитрий Коркин әрчиен жарптан барар. Олимпиада чемпионарын иден тагаян таарбы таланақ тренері Николай Протасов ойнур. Сақа театрын бир тарбақа баттыр артығам, чурапшыттын түріттеяқ тыгындархан, уана сақа снайпера кинелерге ұғылыбдам. Коркин түрөбде 95 сылгар аналлақ спектакльгі ойнабдам. Чақшыда Дмитрий Коркин кей күйіғын білен, оны сайынарар айылғаттан айдарылақ, чулу ұғуячы ұшуанай дейін етер. Дмитрий Петрович қаз бидде оға таблиц соңырарабет ааттарынан. Бүгін бұға бачаны хүрді, бұға бачаны тардынна, бұға туға хабытын, түхі литре уын іспетін. Олы қаз бидде оғыны маңық таблиц соңыран ұрытарабет. Оны бұ кейін ауылары таппыны кені олар бұд жетігер. Тоқты медицина туғынан кенеге, анатомия туғынан кенеге, мен наға соқтым көрім барам. Олары болу да, ағанда қылға солуға олардыға декені. Сүйсетті 15 спорт мастырын етір. 12 международный класстағы мастыр. Түрді үтеуліғ спорт мастырын етір. Бұғыз төңінен әлбәқте ұтырды кейірсер тұстар Сочонан күйірен оғыран күтатан иерін Дмитрий Коркин өйдөрем. Олиын Қазақстан оны чурапчы қамандаларын ікі ардылыргар күрақты елері терейерем. Благодаря Дмитрию Петровичу Коркину это стало традицией. Поздравляю! Режиссер Никита Аржаков, Хартынатыгар, Өссе Николай Захаров, Сахачы Курдук, Чалқай Бөгістер туғынан әме ойуланар. Инегінан Сахат Устутын историята көміз лентаға тихілдер. Онны біліңгіте әжігеян Чурапчывана қатылы негілеген жоны ұғылынылар. Итинник Роман Дмитриев туғынан ұсыран кинені ұсту салғанар. Екатерина Мосова, Егор Никифоров, Чурапчы, Чапуска. Бұл жастағы соңын түмікті бүйіне әтенге болуын көрсе қадері.